Tag kis no kuv rov qab coj peb kawm dua. Kuv coj peb kawm mas kuv yuav rov qab coj peb kawm txog zaj uas nqa kev ntseeg mus tsev tib yam nkaus. Hnub no kuv xav coj peb los kawm txog hais tias los ntawm txoj kev uas peb nqa txoj kev ntseeg no, ib lo lus nug uas coj rau peb kawm mas kuv xav kom peb los kawm li no hais tias txoj kev uas ntseeg Vajtswv qhib peb pom dab tsi? Txoj kev uas thaum peb los ntseeg Vajtswv na, es qhib rau peb pom txog dab tsi nyob rau ntawm peb txoj kev ntseeg? Ces ua ntej kuv coj peb kawm no ces kuv xav kom peb los tham me ntsis qhov no, peb xav li cas ntawm koj tus kheej? Rau qhov tias peb txhua txhua tus mas thaum peb tsis tau los ntseeg Vajtswv mas peb muaj peb ib txoj kev ntseeg os, es peb tseem nyob rau txoj kev cai qub na. Hmoob hais tias poj ua tseg yawm ua ciaj. Hnub uas peb los ntseeg Vajtswv es txoj kev ntseeg ntawd qhib rau peb pom txog dab tsi? Peb cov tuaj hauv no, nej puas muaj ib qho thaum nej los ntseeg Vajtswv lawm es txoj kev ntseeg ntawd qhib nej pom dab tsi? Hnub no kuv xav coj peb los saib li no hais tias txoj kev ntseeg Vajtswv qhib peb pom dab tsi no mas kuv xav kom peb to taub txog hais tias txoj kev ntseeg hnub no qhib peb pom qhov pib thiab qhov xaus no na. Lossis yog hais tias yog peb hais li peb Hmoob hais no ces hais tias muaj lub qab txawb rau hauv ces muaj lub ntsis nyob saud no. Yog hais tias peb rov qab los mus tig saib rau tom Vaj Lug Kub ces peb twb pom hais tias muaj chiv keeb os, nws muaj dhau chiv keeb es qhov pib hais tias Vajtswv pib ntawd, Vajtswv pib dab tsi? Ces peb los mus saib rau phau Vaj Lug Kub ces peb twb pom hais tias muaj qhov xaus ces yog tom phau ntawv Tshwm Sim. Es tom phau ntawv Tshwm Sim tod nws xaus li cas rau peb lub neej, ho thaum Vajtswv pib peb lub neej Vajtswv pib li cas? Hnub no kuv xav kom peb cov ntseeg na, peb to taub txog qhov hais tias thaum peb los ntseeg Vajtswv, peb thiaj pom qhov pib, peb thiaj pom tias yog vim li cas pib los. Thaum nws pib los lawm, peb ho yuav pom li cas tias ho mus xaus li cas thiab no na. Nyob rau hauv phau ntawv Tshwm Sim ces peb twb pom qhov pib qhov xaus yog. Ces yog hais tias thaum peb pom qhov pib qhov xaus no ces hnub no peb thiaj li paub hais tias txoj kev ntseeg Vajtswv no mas nws tseem ceeb. Txoj kev ntseeg Vajtswv no mas tsis yog peb lam ntseeg. Txoj kev ntseeg Vajtswv no mas tsis yog hais tias peb cia li nyob es peb cia li lam paub. Tsis yog, nws yeej pib puag tom qhov chiv keeb tuaj lawm na, ces peb mam paub qhov ntuj lub nrab xwb. Ces nws ho mus xaus rau puag tom Tshwm Sim es peb lub neej yuav mus xaus rau tod tib yam nkaus. Nws tsis zoo ib yam li peb txoj kev cai qub, kuv muab piv rau peb li ib yam txoj kev cai qub na. Peb txoj kev cai qub ces kuv tsis paub lwm pab lwm pawg luag ho coj li cas, tab sis nyob li kuv pom txog yus niam yus txiv yus pab yus pawg ces ib lub zos lossis ib pawg kwv tij es txawm nyob sib ze los xij, nyob sib deb, nyias nyob nyias ib lub zos los xij, tsuas muaj tib tug txiv coj dab, yog tsuas muaj tib tug txiv coj dab nkaus nkaus xwb. Cov niag nyob tod nyob nrad nyob pem ces yeej tsis paub txog dab qhuas li na, tsis paub txog ib qho kiag li. Hnub twg ces ua dab qhuas ces hu tus txiv coj dab ntawd tuaj ua li cas ces yuav li ntawd xwb. Peb tsis xav paub txog peb cov kev cai dab qhuas li na, thaum peb nyob txog txoj kev cai qub na. Tab sis hnub peb los ntseeg Vajtswv mas tsis yog li ntawd lauj. Hnub peb los ntseeg Vajtswv mas kom peb to taub hais tias tsis yog xib fwb thiaj paub Vajtswv na. Koj tus kheej, txawm koj tsis yog xib fwb, koj yog ib tug ntseeg xwb los koj yuav tsum tau paub Vajtswv. Hais tias qhov Vajtswv pib ntawd yog Vajtswv pib li cas, qhov Vajtswv xaus no Vajtswv xaus li cas, es koj lub neej thaum koj pib koj pib li cas, thaum koj xaus koj ho tau li cas no na. Yog peb saib nyob rau Vaj Lug Kub, hnub no kuv xav coj peb saib txog 10 yam. 10 yam no mas tsis tau txhais tias 10 yam no tseem ceeb os, tsis tau txhais tias 10 yam no nws yog na, tiam sis 10 yam no mas yog 10 yam uas peb tsis nco qab txog na. Peb ib txhia es peb los ntseeg Vajtswv thiab peb los paub Vajtswv mas peb twb tsis nco qab txog tias 10 yam no mas nws muaj kev cuam tshuam rau peb lub neej thiab muaj kev cuam tshuam los ntawm peb txoj kev ntseeg. Yog peb mus saib 10 yam no no ces ib, kev ntseeg Vajtswv yog thaum uas tsis muaj ib tug neeg twg lossis ib yam tshuaj twg kho tau neeg lub neej thaum uas muaj ib yam kev nyuaj siab, kev ntxhov siab, kev txhawj kev ntshai uas yog tsis pom ntawm tib neeg lub qhov muag. Yog li ntawd, txoj kev ntseeg thiaj li yuav kho tau, thiab txoj kev ntseeg yog qhov uas ruaj siab rau tib neeg los zoo kawg. Peb puas xav li ntawd? Peb txoj kev ntseeg es tshuaj los kho tsis tau, cov kws kho mob los lawv tsis paub tias peb mob dab tsi lawm, puas yog txoj kev ntseeg nkaus xwb? Kuv xav tias yog los yog, yog. Ntxiv mus qhov thib ob, kev ntseeg Vajtswv txoj kev cai ntawm ntsuas tau thiab ntsuas tsis tau, paub tsis tau, daws teeb meem thaum kawg los ntawm qhov zoo thiab qhov tsis zoo. Tus neeg txoj kev ntseeg tseem ceeb zoo ib yam li siv kev ntseeg foom phem rau tib neeg, siv kev ntseeg thov koob hmoov rau tib neeg, siv kev ntseeg ua tshuaj kho, siv kev ntseeg tiv thaiv thiab siv kev ntseeg ua tshuaj lom, siv kev ntseeg sib cav sib ceg, siv kev ntseeg tswj teb tswj chaw, siv kev ntseeg tswj lub neej txhua yam uas neeg lub qhov muag tsis pom, tab sis neeg cia siab heev rau. Tej zaum peb ib txhia peb tsis xav txog li yog, tab sis peb los xav li no na. Yog vim li cas kuv hais li ntawd? Peb los xav txog hais tias peb cov ntseeg Vajtswv na, cov tseem nyob kev cai qub na, thaum peb muaj ib qho dab tsi es mob peb lub siab tshaj plaws es peb hais tsis tau, peb ua tsis tau, peb tsis pom tias leej twg ua no, peb hais tias saud muaj ntuj hauv muaj av no los yog? Saud muaj ntuj hauv muaj av pom, es tus neeg ntawd txawm peb tsis pom los ntuj thiab av pom no lauj. Ces hais tau tias yog li ntawd no ces peb twb siv peb txoj kev ntseeg, peb siv tias txawm peb tsis pom los Vajtswv pom. Yog li ntawd, qhov ntawd los nws yog peb siv kev ntseeg a. Piv txwv li, yog kuv hais txog qhov no ces twb tsis tsim nyog peb yuav los xav, peb cia li tsis to taub. Ib txoj kev ntseeg no mas, yog peb hais txog ntawm txoj kev ntseeg Tswv Yexus hais mas Tswv Yexus hais tias yog leej twg uas raug koj ib tug hniav lov lawm, neeg lub neej es neeg txoj kev xav no ces yus yuav tsum pauj es yuav tsoo lawv kom lawv ib tug hniav lov thiab no. Hais neeg os, tab sis Tswv Yexus tsis hais li ntawd. Tswv Yexus hais tias yog neeg ua koj ib tug hniav lov lawm no ces koj zam txim rau tus neeg ntawd no na. Nej xav txog tias lub teb chaws Amelikas no yog ib lub teb chaws uas ntseeg Vajtswv loj tshaj plaws huv tib si. Ua ntej Amelikas yuav mus ua ib qho tsov rog twg mas Amelikas thov Vajtswv, thov Vajtswv tag mas mam mus. Ces yog qhov ntawd ces twb hais tau tias siv kev ntseeg no mas yog puas yog? Siv yus txoj kev ntseeg na mus ua tsov rog thiab. Tsis tag li ntawd, yog cov neeg tuaj tawm tsam yus na, yus thov Vajtswv pab yus na yog puas yog? Yog thaum peb thov Vajtswv pab peb puas yog peb siv kev ntseeg tiv thaiv peb mas? Peb puas xav li ntawd? Puas xav tias peb xav li ntawd thiab lauj yog puas yog? Peb siv kev ntseeg tiv thaiv peb lauj, ho thaum peb chim chim peb siv kev ntseeg foom phem thiab lauj puas yog? Nej puas xav li ntawd? Nej puas xav tias thaum peb chim chim na, peb siv kev ntseeg foom los cov lus tsis zoo rau qhov uas peb chim chim ntawd thiab lauj? Yog li ntawd hnub no kuv xav kom peb cov ntseeg peb los to taub txog tias kev ntseeg yog qhov uas zoo tshaj plaws. Tsis tag li ntawd xwb os, kev ntseeg mas peb tseem siv mus rau qhov sib cav sib ceg thiab na. Sib cav sib ceg yog dab tsi? Sib cav sib ceg yog qhov hais tias muaj ib co ntseeg lawv hais tias peb thiaj yog cov ntseeg Vajtswv, nej tsis yog. Ho muaj ib txhia hais tias, o, nej thiaj yog cov ntseeg Vajtswv, peb tsis ntseeg Vajtswv no tuaj thiab lauj. Ho muaj ib txhia ho yuav siv txoj kev ntseeg no mus tawm tsam cov uas tsis ntseeg Vajtswv thiab. Ces qhov ntawd na yog qhov kuv hais tias peb siv los sib cav sib ceg txoj kev ntseeg na. Qhov thib peb, kev ntseeg yog ib yam lwm hom teeb meem tham thiab qhia txog ib sab kev daws sab teeb meem ntawm ib tug neeg lub neej. Thaum tsis muaj ib yam dab tsi yuav los kho thiab daws tau lawm, tib neeg yuav siv kev ntseeg los kho thiab daws tej teeb meem uas tib neeg muaj uas thaum kawg thiab xaus kiag ua kev cia siab thiab xaus ua kev cai rau tib neeg lub neej. Nej puas xav li ntawd? Txoj kev ntseeg, peb puas to taub txog hais tias qhov no yog qhov zoo ib yam nkaus li uas thaum uas peb yuav raug ib yam xwm txheej es tsis muaj leej twg pab peb a? Peb siv kev ntseeg los daws peb tus kheej yog puas yog? Tsis tas li ntawd, Qhov peb siv kev ntseeg los xaus ntawm peb lub neej yog qhov twg? Hnub peb lub neej xaus, hnub peb lub neej xaus es peb puas siv peb txoj kev ntseeg ntawd rov qab mus kho peb lub siab kom zaum kawg ntawm peb lub neej na? Peb siv lawm yog puas yog? Nej puas xav tias peb siv na? Yog, peb siv lawm. Qhov thib plaub, kev ntseeg yog txhawb zog tob tob rau ntawm ib txoj kev pom yog thiab lus teb tib neeg lub siab kev ua neej kom muaj kev kaj siab, zoo siab thiab yog ib qho kev thov tsis muaj lus nug dab tsi, ntseeg thiab cia siab tias qhov ntawd muaj kev kaj siab daws tau txoj kev mob siab kev chim thiab daws tau txhua yam ntawm tib neeg lub neej kev cov nyom. Nej puas xav li ntawd? Peb cov ntseeg Vajtswv, thaum peb muaj ib qho uas los cov nyom tshaj plaws rau hauv peb lub neej es yeej tsis muaj leej twg pab koj, tsis muaj leej twg txhawb koj, tsis muaj leej twg qhuas koj, tsis muaj leej twg hwm koj, tsis muaj leej twg nyiam koj, tsis muaj leej twg es yuav pom hais tias koj thiaj yog qhov yog. Thaum ntawd peb siv txoj kev ntseeg los nplij peb lub siab, peb siv txoj kev ntseeg ntawd los tswj peb, peb siv txoj kev ntseeg ntawd los coj peb lub neej es qhia rau peb tus kheej es tej kev cov nyom uas peb tsis pom es tib neeg tsis pom ntawm yus na, peb siv txoj kev ntseeg ntawd coj los nplij peb lub neej. Qhov thib tsib, kev ntseeg yog qhov uas chiv keeb ntawm xub pib dua ntais thiab xaus kiag ntawm txhua yam hauv tib neeg lub neej, thiab tuav neeg lub neej qhov pib thiab qhov xaus lub neej rau qhov kawg zoo ib yam li Vaj Lug Kub nyob rau tom phau ntawv Chiv Keeb thiab Vaj Lug Kub nyob rau tom phau ntawv Tshwm Sim. Li puas tas kuv twb hais rau peb lawm, es nws muaj qhov pib, es pib rau ntawm yus lub neej, es ho muaj mus xaus rau tom yus lub neej thiab. Qhov thib rau, kev ntseeg Vajtswv yog xaiv kev ua neej nyob sab nqaij tawv thiab sab ntsuj plig. Tus uas muaj kev ntseeg tswj nws lub neej, tus ntawd ntseeg hais tias nws yuav tsum tau ua neeg zoo thiab hnub nws lub neej xaus los nws yuav tau qhov zoo nyob rau hauv sab ntsuj plig thiab. Peb puas xav li ntawd? Peb yeej ntseeg li ntawd lawm yog puas yog? Peb yeej ntseeg tias thaum peb ua neej zoo na, ces hnub peb lub neej xaus los peb tau qhov zoo. Nej xav li cas hais txog cov kuv tau tham no? Peb puas ras txog nyob hauv peb lub neej? Peb puas xav txog nyob hauv peb lub siab? Peb puas xav txog peb txoj kev ntseeg hais tias yog thaum peb muaj txoj kev ntseeg Vajtswv no tiag tiag lawm, es cov no puas kho, puas ruaj thiab puas pab thiab puas txhawb tau peb lub neej? Qhov thib xya, kev ntseeg Vajtswv yog yeej paub thiab pom hais tias muaj Vajtswv tiag thiab ntseeg hais tias txhua yam uas tej tib neeg ua tsis tau cia li yeej xeeb txawm muaj lawm ntawd yog Vajtswv tsim, thiab lub ntiaj teb no thiab saum qaum ntuj yog Vajtswv yog tus kav thiab tus tsim tag nrho huv tib si. Peb puas xav li ntawd? Yog thaum peb los ntseeg Vajtswv, ces peb pom hais tias txhua txhua yam txawm nyob hauv lub ntiaj teb no thiab nyob saum ntuj ceeb tsheej, es tej uas tsis yog tib neeg ua, tej ntawd yog Vajtswv. Tej ntawd yog Vajtswv tsim, Vajtswv ua, thiab yeej muaj Vajtswv tiag tiag li. Peb twb tham ntau ntau zaus, kuv rov qab tham rau peb dua. Piv txwv hais tias lub rooj no, ua ntej yuav muaj lub rooj no puas muaj tus tswv los txua lub rooj no na? Los nej xav hais tias lub rooj no ces nej cia li mus khaws tom tej xwb los yeej muaj no na? Nws tsis muaj yog puas yog? Yuav tsum muaj tus tswv los txua lub rooj no mas peb thiaj tau zaum lub rooj na. Yog li ntawd, peb rov qab los xav hais tias ua cas ho muaj lub ntiaj teb no? Lub ntiaj teb no yog leej twg tsim mas? Yog nyob rau Vaj Lug Kub, peb yeej paub tias yog Vajtswv tsim puas yog? Es twb muaj tus tswv ne thiaj tsim tau. Tsis tag li ntawd muaj lub ntuj ceeb tsheej thiab lauj. muaj ntuj thiab lauj. Leej twg ho tsim lub ntuj na? Ces peb twb paub hais tias nyob hauv Vaj Lug Kub yeej qhia rau peb tias yog Vajtswv tsim thiab. Tsis tag li ntawd, peb rov qab los xav txog qhov tias, ub, yog li ntawd no Vajtswv tib neeg ne, leej twg ho tsim thiab? Peb twb paub tias yog Vajtswv tsim thiab ne yog. Peb thiaj paub hais tias muaj Vajtswv tiag. Nqe thib yim, kev ntseeg Vajtswv yog pom tej txuj ci tseem ceeb tsis muaj leej twg ua tau. Zoo ib yam li tsis muaj ib tug tib neeg twg yuav ua tau tej uas Vajtswv lub hwj chim uas ua zoo xws li tej dej, tej cua cia li tuaj thiab cia li muaj, zoo ib yam li cov dej uas nws txhawv tas hnub tas hmo es nws yeej tsis txawj tu, ho tej cua los yeej cia li muaj tas hnub tas hmo. Muaj tej thaum yus yeej tsis paub tias muaj cua, tiam sis muaj tej thaum mas cua ntsawj yus mas yus twb yuav ntog yuav ntog es yus qaug pes coog li tej ntawd, tab sis yus tsis pom na, yus tsis pom li os. Nqe thib cuaj, kev ntseeg Vajtswv yog lub suab deeg rau ntawm kev ua neej, rau kev nyob sab nqaij tawv thiab suaj plig hais tias yus ntseeg Vajtswv, Vajtswv yuav coj yus lub neej rau qhov ua ntej tib si, thiab Vajtswv yuav xaus yus lub neej ua ntej tib si, vim Vajtswv thiaj yog tus tsim lub neej thiab xaus nyob rau ntawm lub neej. Nqe thib 10, kev ntseeg Vajtswv yog koj ntseeg tiag tiag Vajtswv yeej nrog nraim koj ua ke, txawm koj muaj txoj kev ua txhaum lossis txoj kev uas ua tsis zoo lossis ua zoo, Vajtswv zam txim zam txhaum thiab Vajtswv hlub koj, koj yuav pom txog Vajtswv kev hlub. Thaum peb los ntseeg Vajtswv lawm, puas muaj cov no nyob rau hauv peb lub siab thiab puas muaj cov no nyob rau hauv peb lub neej? Kuv xav hais tias muaj, rau qhov tias peb yeej paub hais tias peb yog ib tug neeg txhaum, peb yeej paub tias Vajtswv hlub peb, peb yeej paub hais tias Vajtswv yeej zam txim rau peb tiag tiag. Yog hais raws li peb lub siab xav thiab hais raws li peb txoj kev uas peb ntshaw xwb ces kuv xav hais tias lub ntiaj teb no yuav tsis zoo li no, tej chaw peb nyob no yuav tsis zoo li no. Rau qhov tias lo lus kuv hais tias yog vim li cas tsis zoo li no, muaj ib tug hais tias kom ntuj tshav los muaj ib tug hais tias kom ntuj los nag, muaj ib tug hais tias kom sov los yuav muaj ib tug hais tias thov kom no, ho muaj ib tug hais tias cas yuav mus tsaus ntuj ntev ua luaj li, es cas ho tsis txawj kaj ntug, los muaj ib tug ho hais tias ua cas yuav kaj ntug ntev ua luaj li cas tsis txawj tsaus ntuj no na yog. Nej xav os, cov neeg cov siab ntsws es xa cov lus no mus rau Vajtswv npaum li cas? Nej puas xav tias hnub no yog hnub so es cov neeg hais lus rau Vajtswv npaum li cas? Nej puas xav tias hnub no yog ib hnub uas txawm tsis hais tias yog hnub so los xij, cov neeg nyob rau tom tshav puam, cov neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb no es raug kev txom nyem es thov Vajtswv npaum li cas? Ho nej puas xav tias cov neeg nyob hauv lub ntiaj teb no zoo li hnub no na es lawv cem Vajtswv npaum li cas? Nej puas xav txog qhov no? Yog peb xav txog qhov no ces kuv xav kom peb mus saib Google, peb mus saib internet hais txog qhov cov tib neeg nyob hauv lub ntiaj teb no tham cov xov tooj. Nej puas tau mus saib cov tib neeg nyob hauv lub ntiaj teb no tham xov tooj na? Es lub no xa rau lub tod, lub tod xa lub nrad, lub pov xa mas nej sim xav hais tias cov suab no mas xav maj vov kiag lub ntiaj teb no. Cov suab xov tooj es xa mus xa los na, vov thoob plaws lub ntiaj teb no. Peb tib neeg cov lus thov Vajtswv nej puas xav tias npaum ntawd thiab? Yog hais tias cov neeg nyob hauv lub ntiaj teb no na, es lub suab thov Vajtswv npaum li cov neeg uas tham cov xov tooj no tuaj mus sib hla lub ntiaj teb no ces vov tag nrho lub ntiaj teb no es yeej tsis muaj ib qho seem li. Tej zaum peb xav kom ntuj tshav los Vajtswv cia ntuj tshav rau peb tas li no. Ho Vajtswv, peb ho yuav tias yog li ces peb koom siab es thov kom lub ntuj tsaus los Vajtswv yuav pub lub ntuj ntawd tsaus rau peb. Tiam sis mas tsis yog li ntawd os, vim muaj ib tug kom ntuj tshav, muaj ib tug kom tsaus ntuj, muaj ib tug kom los nag, kom muaj ib tug tshav ntuj ces Vajtswv tsis paub txiav txim siab ces Vajtswv hais tias kuv tsim lub ntiaj teb no zoo li cas ces cia li zoo li ntawd xwb, kuv ua li cas ces li ntawd no xwb na yog puas yog? Peb puas xav li ntawd? Hnub no koj los ntseeg Vajtswv na, koj puas xav txog cov no? Cov no puas qhia rau koj? Yog koj muaj txoj kev ntseeg Vajtswv na, es koj nqa txoj kev ntseeg nrog koj, es koj puas pom cov no na? Kuv xav tias peb pom lawm yog. Nej lwm tus ne, nej puas xav li ntawd? Nej puas muaj na? Nej puas muaj qhov ntawd nyob rau hauv nej lub neej na? Yog thaum peb ntseeg Vajtswv tiag tiag ces peb yeej pom txog li koj hais ntawd, rau qhov qhov ntawd yog Vajtswv lub hwj chim na. Vajtswv tsim na, Vajtswv ua rau cov ntawd na, Vajtswv ua rau hom zoo li ntawd na. Ces cov neeg ntawd lawv muaj qhov ntawd lawv thiaj nyob tau. Twb zoo li kuv twb hais los kuv rov qab hais dua na, nej puas paub tias niaj hnub no tsis los snow mas cov neeg ua lag luam snow mas niaj hnub thov Vajtswv kom los snow na, nej puas paub li ntawd? Kuv xav tias muaj lawm yog puas yog? Ho cov ua teb mas niaj hnub thov Vajtswv tias thov txhob no no thiab los peb yuav maj mus ua teb los no tuaj thiab lawm yog puas yog? Peb tib neeg lub siab mas peb tsis xav li Vajtswv xav li na. Nej puas xav hais tias peb mas phem tshaj plaws? Thaum kuv hais phem no mas kom peb txhob to taub yuam kev os. Phem hais tias hnub no los peb ywg ib zaug, sov los peb ywg ib zaug, los nag los peb ywg ib zaug, av ntuj dhau los peb ywg ib zaug, es peb yuav nyob qhov twg tiag na? Es thiaj li haum peb, peb thiaj tsis ywg na. Es peb yuav nyob qhov twg tiag tiag thiaj li haum rau peb lub neej na? Mas hnub no kuv xav kom peb cov ntseeg Vajtswv peb txhob ua ntawd los. Hnub no los nag los peb ua Vajtswv tsaug, hnub no tshav ntuj los peb ua Vajtswv tsaug, hnub no tsaws no los peb ua Vajtswv tsaug, hnub no sov los peb ua Vajtswv tsaug na. Es peb txhob ywg los. Ua yam no Vajtswv yeej ua kom haum txhua tus tib neeg nyob hauv lub ntiaj teb no. Peb puas paub tias yog vim li cas hnub ntawd ntuj los nag? Tab sis kom peb los xav txog hais tias Vajtswv ntsuas lub ntiaj teb no mas Vajtswv paub tshaj plaws li, rau qhov hais tias qhov hnub Vajtswv kom los nag ntawd na, twb vim tej qoob loo nyob rau thaj chaw ntawd, tej hav zoov, tej nroj tej tsuag, tej nas tej noog, tej tsiaj nyob rau thaj chaw ntawd xav tau cov nag ntawd na, es Vajtswv thiaj tso qhov ntawd los rau cov ntawd na. Qhov hnub twg yog vim li cas qhov no tag npaum li no thiab? Vim muaj ib co xav tau qhov no no na, es Vajtswv pub qhov no ntawd los rau thaj chaw ntawd rau cov ntawd, es cov ntawd thiaj li ciaj tau siav, cov ntawd thiaj ua tau neej. Yog li ntawd peb lub sij hawm tseem tshuav me ntsis, tab sis kuv tshuav ntau yam kuv yuav tau ua thiab no ces kuv muab los xaus rau peb tag kis no lossis thaum hnub qaij no hais tias kawg no yog peb txiav txim siab los muab peb lub neej ntseeg Vajtswv tiag tiag, ces Vajtswv yuav qhib peb pom qhov zoo. Vajtswv yuav cob qhia kom peb to taub txog Vajtswv thiab peb yuav loj hlob los ntawm txoj kev ntseeg rau lub neej tshiab uas zoo ib yam li Vajtswv tus me nyuam. Yog li ntawd thov Vajtswv coj peb txoj hau kev nyob rau xyoo 2024 no, thiab thov Vajtswv pub txoj kev ntawd es kom peb to taub es peb yog ib tug me nyuam zoo rau Vajtswv, es kom peb to taub peb txhob yws yws Vajtswv, kom peb txhob khiav tawm ntawm Vajtswv, es peb nyob kom txog hnub uas peb mus ntsib peb tus Tswv thiab peb ntsib Vajtswv ntawm Vajtswv lub xub ntiag. Hnub ntawd thiaj yog hnub uas peb yuav mus nyob ib txhis es peb thiaj to taub txog Vajtswv txoj kev hlub tiag tiag na. Ho yog hais tias niaj hnub nim no ces peb yeej tsis paub tias Vajtswv txoj kev hlub thiab Vajtswv txoj kev zam txim rau peb yog li cas.